Sayın basın mensupları, saygıdeğer Sakaryalılar. Türkiye Büyük Millet Meclisi genel kurulu yaşanan bir tartışmada Engin Özkoç'un Özlem Zengin'e sarf ettiği "bu kadına haddini bildiriniz" ifadesini şiddetle kullanıyoruz. Sakarya Milletvekili Engin Özkoç'un olayın akabinde Özlem Zengin'e "bu sözün ne anlama geldiğini bilmiyordum" diyerek özür dilemesi insanlık bağlamında olsa da kabahatin üstünü örtecek yeterli değil. Soruyoruz, Sayın Özkoç, dün bu ülkede başörtülere haddini bildiriniz diyen köhne zihniyetin sebep olduğu acıları, bu toplumda açtığı derin yaraları göremeyecek kadar bu ülkeye yabancı mısınız? Anlamını bilmiyordum dediğiniz sözcüklerin bu ülkedeki başörtülü kadınların hayatında nasıl bir yara olduğunu siz unutsanız da biz unutmadık. Binlerce örtülü kadın çalışma yaşamının dışına itildi. On binlercesi eğitim hakkından mahrum bırakıldı. Ve hatta medeni bir can markasında olduğu gibi sağlık hizmeti alamadığı için ölüme terk edildi. Bu sözcükler geçmişte sadece Sayın Merve Kavakçı'ya değil, ülkenin tüm başörtülü kadınlarına meydan okuma ifadesi olarak kullanıldı. Ve çok ağır bedeller ödetildi. Bedeli ödenmiş, takas zararı hala tahmin edilmemiş bir geçmişi sahiplenmeye devam ediyorsanız söyleyin, bilelim. Yeniden turnikelere sıkıştırılacak, çocuklu fotoğraf çekerek hastanelerde tedavi olacak, iş yerlerimizden kapı dışarı edileceksek, bu ülkenin ana muhalefet partisi olarak, bu ülkenin başörtülü kadınlarına vaatleriniz bunlarsa, bunu açıkça ifade edin, bilelim. Başörtüye uzanın, dinler kurulsun. Özkoç. Başörtüye uzanın, dinler kurulsun. Sayın Özkoç'a açık çağrımızdır. Dün bu sözler sadece Merve Kavakçı'ya söylenmediği gibi, bugün bu sözler sadece Özlem Zengin'e söylenmemiştir. Sayın Özkoç'u bu ayrıştırıcı, tahkir edici, şiddet dolu ifadelerinden dolayı tüm başörtülü kadınlardan özür dilemeye davet ediyoruz. Yıllar sonra mecliste böyle çirkin bir saldırıya maruz kalmalarından dolayı Sayın Özlem Zengin hanımefendinin şahsında tüm kadın vekillerimizin üzüntüsünü paylaşıyor ve olay karşısındaki direnişlerini, dik duruşlarını selamlıyoruz.